¡Hola! Voy a ir directo al grano. Este móvil de aquí va a cambiar el mundo de los móviles hasta tal punto que dejará el 99% de los móviles como una soberana mierda en relación calidad-precio. Estoy hablando, sí, del nuevo Xiaomi Mi 9T, del cual antes de hacer aquí el unboxing y varias comparativas que vamos a hacer en este vídeo, tienes que conocer tres cosas. La primera, su precio. Llega en España dentro de unos 10 días al precio de 329 euros, que al cambio son unos 375 dólares. La segunda cosa es que este móvil es exactamente el mismo que el Redmi K20 que se está empezando a vender ahora en China y pasándose un poco por los huevos, en realidad, ¿no? La supuesta independencia de Redmi de Xiaomi, pero bueno, llega bajo el nombre Xiaomi Mi 9T. Y número 3, este móvil tiene un hermano gemelo que se llama Mi 9T Pro, el cual comparte el 90% de las características, sin embargo sí, es un poco más caro y su diferencia principal es el procesador. En este vídeo vamos a ver ambas versiones y para ver cuál es la que sale más a cuenta, que en mi opinión, hago spoiler, es esta. Y ahora que ya tienes el contexto, hacemos un poco de espacio por aquí, que empezamos. No me puedo resistir más y en realidad con el cuchillo de las verduras, creo que es de mi abuela, funciona lo suficiente. Xiaomi, por favor, baja por aquí, vamos a ayudarle un poco. Ahí estaba, un poco durilla, pero aquí tenemos separada la parte superior y vamos paso por paso. Primero vemos rápidamente lo que nos encontramos en la caja. De primeras aquí tenemos, sí, el pinchito y mira tú que bien, por aquí tenemos, sí, una fundita que por cierto es bastante diferente a la habitual. No es la típica de silicona, sino que es de plástico duro con un tacto ahí un poco gomoso. Luego lo pondremos para ver qué tal le sienta. Papeles que no le interesan a nadie, así que ahora sí, el Mi 9T. Por cierto, aquí ya nos hace un poco de spoiler. Triple cámara trasera, 6,39 pulgadas, AMOLED. Ahora veremos el tamaño en mano, qué tal sienta. 4000 mAh o Snapdragon 730, así que lo dejamos caer con cuidado. Y androides, el Mi 9T, que por cierto este es el de color negro. Ya estoy viendo que cuenta con detalles en color rojo, tanto el botón del power como este arito de aquí de la cámara trasera. Momento sexy por aquí. Espera, ¿dónde se coge? Ahí está. Ahí está. Voy. Me he venido aquí al lado del foco para que veáis mejor su acabado. Aquí en contraste se ve mejor. Ya veis que sobre todo en todos los laterales y sobre todo más bien en esta zona inferior se ve que el acabado es tipo fibra de carbono, no al tacto, el cual es cristal, sino que es simplemente la pegatina interna, la cual le da un rollo bastante guay. Lo voy poniendo por aquí en marcha, que ya tengo muchas ganas de ver qué tal esta cámara frontal retráctil, así que por ahí aparece el logo de Xiaomi, pero vamos a acabar de ver rápidamente lo que tenemos por aquí. Aquí un cartón en el que no hay nada, y ya vemos un par de cosas más. Hello, darkness, my old friend. I've come to ahí. No es fácil, aquí tenemos el cargador, en este caso es carga rápida de 18 vatios, en el Mi 9T Pro es de 27 vatios, en ambos casos es muy rápida. Sin embargo, vamos a acabar de lo ver, joder, está todo aquí bastante pillado. El cable, que es USB tipo C, obviamente, 70 centímetros, distancia habitual, y vemos si aquí tenemos algo más. ¡Oh! ¡Qué triste historia! Parece que había algo, pero no. Así que en resumen contamos tanto con el cargador de carga rápida como esta funda. Y ya que estamos, antes de ver el móvil en sí y hablar un poco más de sus características, la acabo de meter y lo cierto, le sienta mejor que las habituales de silicona. A nivel de protección, de primeras yo diría que las de silicona son un pelín más gruesas y por ahí quizás amortiguan más estéticamente esta. A mucha gente le dará igual, pero a mí no. El peso de la funda es un dato importante para ver hasta qué punto si la pones se incrementa. Pues mira, es bastante ligera, apenas 14 gramos y medio se incrementa el peso de este móvil, que ya que tengo aquí la báscula vamos a aprovecharlo. Pesa 197 gramos y medio aproximadamente, que es junto con la funda, la ponemos ahí encima, se va al conjunto a los 211 gramos. Ahora lo voy a configurar en un minuto, sin embargo no me puedo resistir a hacer la primera mini comparativa de tamaño Mi 9T y OnePlus 7 Pro. Ya veis que el Mi 9T es más pequeño y compacto, y ya dije en la review de OnePlus 7 Pro que para mí se iba un poco tanto de tamaño como de peso, y aquí parece que lo corrige en cierta medida, es más compacto. También me gusta que la pantalla es plana, a diferencia de OnePlus 7 Pro, yo prefiero plana. Eso sí, parece que los marcos de OnePlus 7 Pro son milimétricamente un pelín más reducidos. Vale, ya lo tengo configurado, he ido un poco también a hacer daño o a ver los puntos más críticos que a mí me preocupaban de este Mi 9T, y por ahora los ha superado. Primero, el sensor de huellas es el del Mi 9, no es el del Mi 9 SE, que en mi review ya dije que iba un poco mal. En este caso, las pruebas que he estado haciendo, y únicamente por ahora he registrado huella una vez, siempre lo registro varias veces, pero con únicamente una huella, la de la instalación inicial, pues ya veis que funciona bien. Punto 2, también he activado la interfaz de gestos, que por defecto en los Xiaomi no viene, y creo que debería, es de las mejores cosas que tiene MIUI. Y en realidad lo que más me preocupaba a nivel de software era el tema de las notificaciones, y es que a día de hoy
están muchos Xiaomi sin actualizar y en los que no se muestran las notificaciones en la barra de estado, y por defecto este móvil también lo tiene, pero si vienes a notificaciones y barra de estado y activas aquí mostrar iconos de notificación, sí que aparecen aquí, y no es que aparezcan 3 segundos y luego se piran, sino que como no hay notch, aunque hay otros dispositivos con notch donde hay espacio de sobras, ya veis que más allá de esto de que cuando estamos en la pantalla principal no aparece el reloj, ya estáis viendo que sí que aparecen aquí las notificaciones. Buena noticia. No nos podemos olvidar, androides, de la cámara frontal retráctil. La veremos aparecer por allá. 3, 2, 1. ¡Wow! Androides, no sé si lo habéis visto, pero... wow, esto es bastante más épico de lo que pensaba. Básicamente han visto lo que ha hecho OnePlus y ya creo que han dicho, vamos a hacerlo un poco aún más épico aún. Tenemos una luz LED en ambos lados y de hecho, si no me entiendo mal, creo que también funciona como luz LED de notificaciones, que está justo aquí en la parte superior. Ahí lo estáis viendo, la redondita, muy pro. Bienvenido a la comparativa que nadie necesitaba, pero es la que nos merecemos. Mi 9T versus OnePlus 7 Pro, a ver qué cámara retráctil abre más rápido. 3, 2, 1, vamos allá. Ha habido bastante diferencia a favor del OnePlus 7 Pro. Vamos a cerrar y abrir otra vez. Al cerrar van a la vez. 3, 2, 1, ya. Bueno, la diferencia es bastante importante, pero este tiene una luz roja que lo hace bastante más épico. Android, quiero que me dejes en esta encuesta que hay justo aquí, ¿qué prefieres? ¿Que la cámara frontal abra rápido o tenga una luz roja? Es absurda la pregunta. Pues sí, la verdad, pero bueno, a ver qué sale. Por cierto, y con toda la razón del mundo, las cámaras retráctiles despiertan cierta preocupación a nivel de durabilidad. Así que, por ejemplo, la de OnePlus 7 Pro ya sabemos que si la pulsas para adentro se cierra sola. Vamos a ver la del Mi 9T, pulso para adentro. Hostia, primero ha salido de la se está volviendo loca. Primero ha salido la aplicación de cámara, se ha contraído. Vamos a sacarla a ver si sale. Mira, ahí ya estamos, así que vamos bien. Y por otro lado, ya sabéis que el OnePlus, al tirarlo de aquí a aquí, ya se ha contraído por motivos de seguridad. He recibido bastantes preguntas en redes sociales, perdón, que me lo han preguntado. Así que vamos a verlo a la hora de la verdad. 3, 2, 1. Ahí efectivamente se ha contraído. Vamos a volverlo a hacer, a ver si ha sido casualidad o no. 3, 2, 1, ya. Efectivamente, ya veis que también lo hace. Y en la parte trasera tenemos truco, porque aquí pone 48 megapíxeles, te la decoran con un arito, sin embargo tiene 8 megapíxeles. ¿Por qué? Pues porque esta no es la cámara principal, este es el Zoom 2 Sport de 8 megapíxeles y apertura f2.4. Aquí tenemos justo debajo la cámara principal, que sí es de 48 megapíxeles y apertura f1.8, y justo debajo tenemos el gran angular, el cual es de 13 megapíxeles y como el sensor secundario tiene una apertura f2.4. Tanto este Mi 9T como su versión Pro comparten el mismo diseño exacto, el mismo pack de cámaras, la única diferencia, por defecto ambos graban a Full HD 30 FPS, sin embargo este graba a 4K 30 FPS y el Pro a 4K 60 FPS si quieres petar aún más la memoria interna. Por defecto graban a la misma resolución, las cámaras dan el mismo resultado, misma batería también de 4000 mAh, misma pantalla de 6,39 pulgadas. Ambos móviles, por cierto, también tienen jack de auriculares, muchas gracias Xiaomi que te lo estabas cargando en muchas gamas altas, y conectividad NFC. Entonces, la diferencia de precio, ¿cómo se justifica? Bueno, hay tres diferencias. La primera es el procesador, obviamente. Aquí tenemos el 730, que da más de 200.000 puntos en Antutu, luego lo veremos en el review si hay alguna diferencia real, y en el otro tenemos el Snapdragon 855. En mi opinión, ambos van más que sobrados para el día a día, y además MIUI es una capa que está muy bien optimizada. Este es el número uno. El 2 es la velocidad de carga rápida máxima. Aquí tenemos 18 vatios, que es como un Quick Charge 3.0, le enchufa rápido, y en el otro tenemos 27 vatios, que además con 4000 mAh te llega hasta la noche, y por la noche da igual lo que tarde. Y el tercero son las versiones de gigas de RAM y de almacenamiento. Los dos parten de 6 GB de RAM, es decir, esto tiene una versión de 6 más 64 y 6 más 128, que el Pro también tiene, pero el Pro tiene dos versiones extras, 8 más 128 y 8 más 256 si estás dispuesto a pagar incluso más a un extra. En mi opinión, si con 64 vas bien, esto es suficiente. Si no, pagar el extra hasta 128 vale la pena. Entonces, desde mi punto de vista, y a falta de probarlo y ver qué tal en juegos potentes, desde mi punto de vista, las diferencias son tan pocas que no veo necesario pagar el extra del Pro. En la review a fondo te explicaré qué tal exactamente en juegos potentes, qué tal la batería, si cumple o no, cuántas horas de pantalla da, así como por ejemplo el resultado de las cámaras. Pero ahora vamos con comparativas rápidas y en mi opinión estos son
dos de los mejores productos calidad-precio que existen actualmente, el Redmi Note 7 y este Mi 9T. Y más en su rango de precio, añado por aquí el Galaxy A70, del cual ya tengo grabada la review, la grabé ayer, no he tenido tiempo de editarla, espero que ya mañana mismo la tenga subida en el canal. Y para ser un Samsung de gama media es sorprendente lo que ofrece. En este caso vale similar, sí que parte con 128 GB y es más grande, tiene un notch, ya estáis viendo, el diseño frontal no es tan épico, sin embargo cuenta con 4500 mAh de batería, así que atentos mañana o pasado mañana, espero, en el canal para la review de este teléfono. Esta comparativa de tamaño te va a sorprender. Aquí tengo 4 Xiaomi más o menos ordenados por precio actual: Mi A2, Redmi Note 7, este Mi 9T y el Mi 9. Ya veis que, pese a que son dispositivos de gamas tan diferentes, el tamaño de todos ellos es sorprendentemente similar, así que ya te digo que hace literalmente 3 años, si imaginábamos 6,39 pulgadas, nos parecería una ida de olla brutal, en plan, ¿qué te has fumado? Sin embargo, a día de hoy, al tener los marcos tan pequeños, ya te digo que no te haga miedo de ser un supuesto móvil grande, porque tiene el tamaño de casi todos hoy en día. Si yo tuviese que diseñarlo, lo haría de este tamaño, no como el de OnePlus 7 Pro, que quizás se me va un poco. Aquí es realizable, se coge bien en la mano. El sensor de huellas, ya sabéis que soy más partidario de los instantáneos traseros, sin embargo, funciona relativamente bien dentro de lo que cabe. Pantalla plana, que para mí es muy importante, 4000 mAh, carga rápida, jack de auriculares, NFC. De primeras, pantalla Super AMOLED, pinta muy bien. Y antes de ir con vuestras mejores preguntas que me habéis dejado sobre este dispositivo, un comentario rápido que si vives en España te puede interesar. Este móvil me lo ha enviado la tienda miaparato.es, cuyo enlace te dejaré aquí debajo en la descripción de este vídeo, y lo están vendiendo en primicia a nivel mundial, fuera de China obviamente, aunque ahí se llame de otra forma. En España saldrá, bueno, se presenta el día 12 y unos pocos días después, en total dentro de unos 10 días, ya salen todas las tiendas, incluida también en miaparato.es a 329 euros. Sin embargo, si lo quieres antes para tenerlo en primicia, también lo puedes comprar, se paga un pequeño extra, creo que está a 379 euros, 50 pavos extras, para ser de los primeros en el mundo que lo tienen, por si lo quieres tener ya mismo. Y ahora sí, vamos con vuestras mejores preguntas. Sandra, por favor, cuando quieras. Williams Albert pregunta, ¿hace algún sonido o ruido al salir y entrar la cámara? Bueno, esto es fácil de ver, vamos a ello. Mira, lo pongo aquí al lado del micro, 3, 2, 1. Vale, por un lado hace el tun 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 tun, que se oye más que el motor, pero sí que hace un mini ruido. Se oye muy poco, menos de hecho que el OnePlus 7 Pro. Nico Carvajal pregunta, ¿cuál es mejor, el Mi 9 o el Mi 9T? ¿Cuál comprarías? Este Mi 9T es mucho mejor en batería, se lo repasa. El diseño, al ser todo pantalla, no hay color, se le puede enchufar un jack de auriculares. Si sí o sí necesitas el Snapdragon 855, te podráis en la versión Pro, que creo que llegará un poquito después. Sin embargo, con este funciona muy bien. Desde mi punto de vista, Mi 9T. Antonio pregunta, ¿harás el despiece en otro vídeo? ¿El desmontaje total? ¿O incluso hacerlo transparente? No sé qué tal. Si este vídeo tiene muchos likes y varios comentarios de lo que lo pidan, lo vamos a hacer. Ernesto pregunta, ¿tienes SIM más micro o es bandeja híbrida? Vale, pues esto es fácil de ver. Aquí tengo de hecho mi pack de adaptadores y pinchitos. Vamos a ver cómo está montado esto. Mira, ahí lo estáis viendo. Simplemente tenemos una bandeja para 2 nano SIMs. Martín pregunta, ¿Mi 9T o Pocophone F1? Esa es una gran comparativa. Desde mi punto de vista, bueno, como ha ido bajando de precio el Pocophone, la diferencia podrá estar en unos 50 euros perfectamente a día de hoy, teniendo en cuenta las ofertas que hay en Amazon y en otras tiendas. Desde mi punto de vista, aunque es el 730 y no el 845 que tiene el F1, yo los pagaría, porque a nivel de pantalla, construcción, diseño, AMOLED, ¿qué quieres que te diga? A mí, sinceramente, me tienta infinitamente más este producto, aunque para los que sí o sí, bueno, para los que les van a llevar una funda que solamente quieren rendimiento potente, 400.000 puntos en Antutu, el Pocophone al precio que está también es muy buena opción. José pregunta si tiene radio FM. Pues de hecho, justo lo estaba mirando hace 5 minutos y dentro de la carpeta herramientas, aquí tenemos la aplicación de radio FM. Obviamente necesita que se le enchufen unos auriculares, si no aquí no se oye una mierda. Salazar pregunta si es mejor que el OnePlus 7 Pro. Mejor en calidad-precio, sin ninguna duda, incluso hablando del Mi 9T Pro, para que tenga el Snapdragon 855 y por ahí estén equilibrados en cuanto a potencia bruta. A nivel de diseño son muy similares. A nivel de tamaño y en realidad de pantalla plana, me quedaría con el K20, bueno, perdón, con el Mi 9T o Mi 9T Pro. Sin embargo, hay una cosa de OnePlus 7 Pro que no se le está dando tanta énfasis como se merece, que son su pantalla de 90 FPS, es que después de esa, todas no son lo mismo. Sin embargo, en calidad-precio es mejor este, en calidad global y más teniendo en cuenta Android puro y general.
yo casi que, y aunque están muy empatados, os reconozco, me tiraría un pelín más por el OnePlus 7 Pro, aunque pagar el dinero extra que costaría no lo veo tan claro. Para esta primera ronda de preguntas ya es suficiente, pero para la review a fondo voy a estar leyendo todos vuestros comentarios y preguntas sobre este dispositivo que dejéis aquí debajo, ya preguntas más a fondo quizás sobre el día a día, para que responda en la review y como siempre activa la campanita para ser el primero en